Nous allons voir qu'est-ce qu'on peut faire si votre pompe de l'arc doré ne s'enclenche plus. Vous avez de l'eau dans l'évier, vous allumez votre arc doré et là, plus rien ne se passe. L'eau ne coule pas dans l'arc doré et la pompe ne s'enclenche plus. À partir du moment où la pompe ne s'enclenche plus, on va d'abord procéder à un nettoyage. Et c'est ce que je vais vous montrer de suite. Donc vous allez ouvrir les 4 vis qui se situent derrière l'appareil. Vous allez vider l'eau qui est dans cet évier-là. Vous allez débrancher l'appareil de sa prise secteur. On débranche, on vide l'eau et on va aller voir la pompe. La pompe, c'est cet outil ici qui est avec la vis jaune. Donc, l'eau n'est plus dans le circuit et on va aller, grâce à la vis jaune, dévisser cette pompe. Attention, il y a un petit joint qu'on garde bien. Une fois qu'on a dévissé ici, vous allez pouvoir tourner. Vous voyez, il y a un fil qui est relié. Ce fil, vous pouvez aller au panneau de contrôle et le débrancher. Vous avez ensuite 4 vis de votre pompe. Donc ça, c'est la pompe de l'arc doré. Donc on va dévisser ces 4 vis. Voilà, vous avez enlevé les 4 vis de votre pompe. Maintenant, vous allez pouvoir l'ouvrir et ça se présente comme ceci. Vous allez pouvoir nettoyer la pompe et parfois, dans l'hélice, il y a des cheveux qui se coincent et qui font que la pompe ne fonctionne plus. Une fois que vous avez tout nettoyé, vous rebranchez et vous revissez les 4 vis. Vous avez revissé vos 4 vis et là vous allez replacer la pompe. Vous n'oubliez pas de remettre le petit joint à l'intérieur du tuyau. Vous le mettez dans le bon sens. Maintenant, vous avez replacé votre pompe. Vous vérifiez bien que le fil est toujours bien branché derrière. D'ailleurs, vous pouvez faire la vérification de débrancher le fil et de le rebrancher. Parfois, c'est juste ça le problème. Et maintenant, vous allez pouvoir re-remplir votre bac d'eau jusqu'à la moitié de la LED pour voir si votre pompe se rallume. Souvent, ça règle le problème de cette pompe qui ne s'est pas rallumée et qui ne fait pas fonctionner l'arc doré. Si à partir de là, cela ne fonctionne toujours pas, même en vérifiant que le fil est bien branché, il va falloir changer cette pompe. Et ça, c'est non plus pas un problème. On vous en renvoie une autre